Syakben baca kawang sleeper ke Fnah North East Salt Lake Stadium ha Kolkata ha Kidkhar Bengkoli. Kani kalajia ha semi-final ke Duran Cup kabalile akdeng ke North East United FC bat ke East Bengal. Kini Kidkhar Bengkoli kilabben ngem show bat grand clam akoru ya ki kena kentai North East da ka baong balada ki yo kindre peki. Kani ke jingle jong kini ki nong Krishan jong kate ke klub na Kolkata. Kalong ka klem akor bat baki day ben yo ya ka jing pensitom don bok baki Indian Army bat ki pulit ki lawan ban senran bat lej onno ya ki kena puli ki ban North East ki bawan pejkai football मगे देख दल सब इतना बड़ा था फुल प्रोटेक्शन नहीं वो लोग चप्पल पहन गया तो चप्पल ही फेंक रहा खाली पैर खड़ गया क्या